Es el verso de Manhattan, el mío, el exclusivo y distintivo, el que estoy viviendo en sus avenidas y callejones, el de un desconocido perdedor de las letras que sueña con empaparse del halo inspirador en las mismas calles que han pisado aquellos que le han dejado huella. Lennon, Jim Carroll, Lou Reed, Ginsberg, Dylan, Cale, Anderson, Mapplethorpe, Dalí, Jagger, Patti Smith. Es la ciudad de las orgías en la Factory, de Andy Warhol y sus serigrafías, del plátano de la Velvet, poesía y arte, cine y música, hábiles nihilistas del underground, sinuosos librepensadores de la contracultura deslizándose sobre el asfalto del arrogante Nueva York, exhumando todo el anfetamínico ingenio de las catacumbas del monstruo urbano. No creía en el destino hasta que mis pies de marchito nostálgico pisaron estas calles. Escribo más que nunca poemas extirpados a mi viscosa fantasía. Todos parecen salir impulsivamente de mi mano. Solo tengo que ponerlas sobre el papel para que fluyan. Por unos días, mi boca saborea reminiscencias del pasado con la agitación de un orgasmo. Rincones y gentes, grandeza y miseria, ruido y calma, bagels y perritos calientes. Todo parece pedirme ser escrito a pesar del poco romanticismo de la ciudad. Todo parece pedirme regresar pronto a la misteriosamente seductora Manhattan. Tal vez aquí sea donde se cumpla lo que algunos aseguran. Eso que dicen sobre que viajar ayuda a encontrarse a uno mismo.